Mana pergi dulu doa? Ha? Basuh baju. Dia pun tak tahu masa mengaji lah. Jadi semua berdiri di luar. Suruh berdiri, pegang kitab di luar dulu. Pegang kitabnya dulu. Bagi daya yang beritahu dia, Pak. Beritahu bagi daya yang kena beritahu. Buka tingkap tu, berdiri di tingkap tu. Wa ba'du qala, mungkin kamu selalu berkata, apa yang patut aku buat dan apa cara patut aku gunakan, yakni untuk mencapai matlamatku. Maka kamu diberitahu, duduklah di tempat kamu dan jangan melampaui batasan kamu, sehingga didatangi jalan kepada kamu dari Allah yang memerintahkan kamu duduk di mana kamu. Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ayat 200 surah 3. Hai orang-orang yang beriman, bersabarlah kamu dan kuatkanlah kesabaranmu dan tetaplah bersiap sedia, yakni di perbatasan negerimu, dan bertakwalah kepada Allah supaya kamu beruntung. Allah memerintahkan kamu supaya bersabar, wahai orang-orang yang beriman. Kemudian berlumba-lumbalah dalam kesabaran dan berpegang teguh dengan kesabaran itu, dan sentiasa berwaspada, dan semua ini dijadikan sebahagian dari kamu. Selanjutnya kamu diberi amaran jika membuangkan sabar, seperti dalam firman-Nya itu, dan taatlah kepada Allah. Dan ini dimaksudkan jika kamu membuang sabar. Oleh itu, janganlah buangkan kesabaran. Ketahuilah bahawa kebaikan dan keselamatan itu terletak dalam kesabaran. Nabi Muhammad SAW telah bersabda, yang maksudnya lebih kurang, ibarat perhubungan sabar dengan iman itu adalah seperti kepala dengan badan. Juga dinyatakan, yaitu tiap-tiap sesuatu itu ada ganjarannya menurut ukuran masing-masing. Tetapi ganjaran bagi sabar tidak ada batasannya. Firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul ya ibadilladzi Qul ya ibadiyalladzi. Diyalladzi kan? Cuba cek. Ayat 10 surah 39. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. عبادي الذي, bukan dia الذي. Jadi betul عبادي الذي. Yang bermaksud, katakanlah, hai hamba-hambaku yang beriman,
bertakwalah kepada Tuhanmu. Orang-orang yang berbuat baik di dunia ini memperoleh kebaikan. Dan bumi Allah itu adalah luas. Sesungguhnya hanya orang-orang yang bersabarlah yang dicukupkan pahala mereka tanpa batasan. Oleh itu, apabila kamu taat kepada Allah dan bersabar dan berwaspada terhadap batasan-batasan yang telah ditentukan Allah, maka Allah akan memberi kamu ganjaran. Firman Allah yang maksudnya, apabila mereka telah mendekati akhir iddahnya, maka rujukilah mereka dengan baik, atau lepaskanlah mereka dengan baik, dan persaksikanlah dengan 2 orang saksi yang adil di antara kamu, dan hendaklah kamu tegakkan kesaksian itu kerana Allah. Demikianlah diberi pengajaran dengan itu orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, nescaya dia akan mengadakan baginya jalan keluar dan memberinya rezeki dari arah yang tiada disangka-sangkanya. Dan barang siapa yang bertawakal kepada Allah, nescaya Allah akan mencukupkan, yakni keperluannya. Sesungguhnya Allah melaksanakan urusan, yakni yang dikehendakinya. Sesungguhnya Allah telah mengadakan ketentuan bagi tiap-tiap sesuatu. Ayat 2, 3 surah 65. Tetaplah kamu dalam kesabaran berserta dengan mereka yang menyerahkan dirinya kepada Allah, sehingga jalan keluar telah datang kepada kamu, kerana Allah telah menjanjikan kecukupan kepada kamu. Berdiri di luar ya. Berdiri di luar, pegang kitab, buka kitab. Kerana Allah telah menjanjikan kecukupan kepada kamu, seperti firman-Nya yang maksudnya lebih kurang. Dan barang siapa yang bertawakal kepada Allah, maka Allah akan mencukupinya. Nah, kita sambung syarahan yang ke-30. Sinopsis syarahan yang ke-30 ini agak panjang, tapi antaranya adalah kunci. Ini kita boleh sebut dalam konteks yang umum dulu ya. Kunci kepada kesempurnaan ubudiyah. Nah, nantinya penjelasannya ubudiyah itu kan panjang cerita. Nah, kuncinya adalah sabar. Ubudiyah itu berkait dengan kehidupan kita keseluruhan. Kan? Dari tidurmu, jagamu, makanmu, atau apa saja aktiviti yang kau lakukan, nah itu adalah kehidupan. Nah, ubudiyah terkait langsung dengan seluruh yang namanya kehidupan, sekalipun kau tidak sedar diri, sekalipun kau pengsan, ya kan? Nah, ubudiyah terkait langsung semua. Okey. Jadi berbilang sinopsis tadi, keseluruhan syarahan yang ke-30 ini mengajar kita kunci untuk kesempurnaan ubudiyah. Nah, boleh tunjuk dulu rangkanya supaya orang nanti jelas. Jadi kuncinya sabar. Sabar ini kuncinya. Nah, sabar itu terhadap 2 perkara. Sabar melakukan taat, kan? Dan sabar meninggalkan maksiat. Sebab itu kunci yang ubudiyah itu sabar. Faham tak?
tidak sabar dia mau melakukan taat. Nah, ada orang tidak sabar untuk melakukan maksiat, ya kan? Dua sisi yang perlu dilihat bagi memahami sabar itu adalah kunci kepada ubudiyah. Nah, istilah itu dipakai terus, kan? Ada yang menyebut kunci kepada kehambaan dan sebagainya. Nah, kita sudah mencapai satu tahap pemahaman yang jauh. Jadi kita terus dengan ubudiyah saja, gitu kan? Nah, kunci kepada ubudiyah, jadi translationnya sempurna kehambaan atau sempurna ubudiyah, gitu kan? Nah, sabar melakukan taat. Kita sabar melakukan taat, walaupun kadang-kadang boring sudah kita, kan? Sama ada sedar atau tidak sedar, perasaan itu mungkin wujud, mungkin ada. Boring saja, tarawih saja mau 20 rakaat, gitu kan? Nah, itu lalu sudah tarawih. Tapi alhamdulillah semua bagus-bagus. Nah, itu mau taat. Jadi sabar untuk taat, sabar melakukan ketaatan. Kadang-kadang kita malas begitu, malas begini, kan? Jadi, sabar saja kita melakukan. Nah, tanpa sabar itu kau tidak dapat melakukan taat, betul kan? Demikian juga tanpa sabar itu kau tidak mampu meninggalkan maksiat. Secara umum maksiat itu derhaka, gitu kan? Yang bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Nah, semuanya berlaku dengan sabar. Itu kita bilang sabar adalah kunci kepada kesempurnaan ubudiyah. Jelas kan? Nah, walaupun kita ada serangkaian lagi sifat taubatnya, zuhudnya, syukur dan sebagainya, kan? Kita ada serangkaian lagi, tetapi tetap disepakati oleh para ulama sabar itu adalah kunci. Jelas kan? Oke. Nah, kamu orang boleh masuk kecuali kamu orang mau jawab. Kalau mau jawab kenapa kamu orang lambat, silakan masuk. Kalau tidak mau menjawab, nah di luar saja. Oke kah? Siapa yang mau menjawab? Ada yang mau menjawab kah? Ada yang mau menjawab kenapa kah? Nah, Walid kasih ruang, Pak. Walid bukanlah seorang ayah yang kejam. Tidak yang mau jawab? Nah, kau mau jawab? Nah, silakan masuk ke depan. Silakan masuk kau. Silakan masuk. Nah, jawab dulu. Kenapa kamu orang lambat? Kasih tahu Walid. Nah, mesyuarat lagi. Mesyuarat tingkap. Siapa yang mau jawab itu masuk. Cepat. Cepat, Walid mau mengajar ni. Nah, kau cakap di luar Walid tidak dengar, Pak. Nah, kasih tahu. Kenapa kau lambat, Sofia? Kasih kuat, Pak. Mau pakai mikrofon kan? Ajar. Okey. Mandi lepas tu main bola. Solat. Jadual kamu orang begitu kah? Walid mau tahu jadual kamu orang tersusun begitu kah, macam mana? Lepas solat kamu zikir panjang kah, macam mana? Nah, Walid mau kasih tahu kalau zikir panjang tidak ada lebih besar daripada menuntut ilmu. Kan? Lagi, itu saja alasanmu. Nah, siapa lagi? Yang lain mau berdiri di luar kah? Nah, kalau mau berdiri di luar, berdiri di tingkap ini. Bukan di sana ya, di tingkap ini. Okey. Nah, sebelum boleh teruskan, ada lagi kau yang mau kasih tahu sebabnya? Tiada. Tiada sebab sudah. Sama saja.
Jadi mau masuk dalam, kau mau duduk di luar? Mau duduk di luar, duduk. Nah, Sofia, kau masuk dalam. Mungkin, lanjut ayat ya. Tadi key-nya sudah dapat. Kunci ini sudah dapat ya. Sabar adalah kunci kepada kesempurnaan ubudiyah. Ya kan? Jadi pada sisi apapun kita sabar untuk taat walaupun kadang-kadang kita malas-malas saja. Betul kan, Jun? Dalam masa yang sama kita sabar meninggalkan maksiat walaupun kadang-kadang kita menginginkan. Teringin saja dulu kan? Kau tiada teringin enggak? Wali sudah banget. Ada juga kan? Jadi kita sabar saja tidak melakukannya kan, Jul? Nah, walaupun kita menginginkan juga, teringin juga kan? Orang lain boleh saja mengurat-ngurat, kita tidak boleh kah? Aku tidak cukup handsome kah? Nah, kadang-kadang begitu keluar dari pikiran kita kan. Sabar saja, itu kunci. Nah, tanpa itu taat tidak berlaku. Taat tidak berlaku dan maksiat yang akan terjadi. Nah, jelas sudah begitu kan? Nah, lihat kita. Mungkin kamu selalu berkata. Nah, mungkin kamu itu kita. Mungkin kamu selalu berkata, memikirkan. Berkata di situ maksudnya mungkin kita berpikir-pikir. Okay? Apa yang kita pikir? Apa patut aku buat? Apa yang patut aku buat untuk menyempurnakan hubunganku dengan Allah Subhanahu wa taala, atau untuk menyempurnakan ubudiyahku dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini pertanyaan lazim ya orang-orang saleh. Ya kan? Pertanyaan lazim oleh orang-orang yang saleh. Ini pertanyaan. Apa yang patut ku buat? Apa yang perlu ku buat? Apa yang perlu ku lakukan? Begitu. Nah, kalau dia tidak ada pertanyaan begini, kalaupun ada pertanyaan begini dalam soal-soal dunianya saja, nah itu luar daripada batasan-batasan soleh ataupun soleh. Jelas kan? Oke. Yang kedua, mungkin kita berkata atau kita terfikir, dan apa cara patut aku gunakan? Itu pertanyaan kedua, lazim datang dalam fikiran orang-orang soleh maupun soleh. Ada dua pertanyaan secara umum di sini. Apa cara patut aku gunakan? Untuk mencapai matlamatku, yakni untuk mencapai matlamatku. Apa matlamatmu? Matlamatmu di sana adalah sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan kita sebut sudah sampingan maknanya adalah sempurna ubudiyah dengan Allah Subhanahu wa taala. Betul guys? Nah, kamu 4 orang, 3 orang saja. Mana lagi? Jadi 4 di situ. Nah, di luar itu 4. Betul 4. 5. Nah, di luar 5. Betul ke 5? Tengok mama. Nanti ada yang lari ikut siam ke? Betul semua ada? Jadi malam ini kamu orang menari-nari sikit pada 210. Kejam ke? Oke. Nah, 2 pertanyaan lazim. Nah, boleh tulis. Rangka-rangka ini boleh tulis supaya kita sentiasa segar. Walid kerana belajar macam ini. Ada rangkanya, ada kerangkanya. Sebab itu segar saja dalam kepala Walid. Nah, Walid mengajar kamu orang pun sama. Biar nampak kerangka. Jadi ada dua hal di situ. 2 pertanyaan lazim. Bilang pertanyaan lazim bagi orang-orang yang soleh dan salihah. Pertama,
apa yang perlu aku buat, gitu kan? Okey. Yang kedua, cara. Apa cara? Okey. Apa cara jadi jelas saja di sana. Yang perlu dilakukan untuk mencapai matlamat. Nah, matlamat jelas sudah. Sebab itu dalam ilmu psikologi moden pun, psikologi barat pun, dia bilang goal, matlamat perlu jelas. Kan? Matlamat kita perlu jelas. Nah, termasuk dalam soal hidup kita ini, matlamat kita perlu jelas. Yang akhirnya matlamat itu akan mempengaruhi aktiviti kita yang lain. Nah, kalau matlamat hidup kita untuk sempurna hubungan dengan Allah, nantinya dia akan mempengaruhi apapun tindakan kita yang lain. Faham tak? Jelas? Nah, sama saja kamu orang datang ke sini, matlamatnya apa? Ya kan? Nah, kalau matlamatnya mencari ilmu, ya disiplin ilmu itu perlu diikut, Pak. Gitu kan? Nah, kamu Walid pun mengajar satu kitab saja. Itu soal Walid mengajar satu kitab, 2 kitab, 3 kitab itu tidak penting. Yang penting kita yang mau kepada ilmu mengikut disiplin ilmu. Faham enggak? Nah, satu kitab Walid mengajar mungkin sama dengan 100 kitab saja. Gitu kan? Paham enggak? Nah, itu caranya untuk kita mencapai matlamat. Nah, sekarang kita tentukan matlamat kita dulu. Apa matlamat kita? Nah, jawab sudah tadi. Matlamat kita adalah menyempurnakan ubudiyah. Nah, itu bahasa yang subjektif. Nah, kita lebih halus, lebih mudahkan matlamat itu tadi dengan istilah mau sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Nah, jadi matlamat itu perlu kita jelas apa matlamat kita. Jadi kemudian nantinya apa cara kita mau capai matlamat itu dan apa yang kita perlu lakukan. Nah, pada sisi Walid yang belajar daripada teks Arab, terbalik, ini nomor 1, ini nomor 2. Jadi susunannya begini. Pertama kau tentukan matlamat kau dulu. Jelas kan? Nah, kemudian apa yang perlu kau buat. Nah, di sana membabitkan cara, membabitkan tarik. Kalau istilah Arabnya bilang tarik, ada caranya, ada kaedahnya. Kan? Semua hal ada cara, semua hal ada kaedah. Nah, termasuk kita mau mendapat ilmu, ada caranya, ada kaedah. Gitu kan? Ada orang yang caranya begitu sulit, begitu payah, begitu mengambil masa yang panjang dan sebagainya. Nah, ada orang yang mengambil masa yang singkat saja. Nah, semuanya tertakluk kepada cara, skill. Orang putih bilang skill. Bukan sebut fisik. Skill. Bahasa orang putih kena tanya Pak Haji Nafiah kita, Pak. Boleh sebut pun kiat-kiat saja. Okay. Tapi yang penting kita boleh sebut. Jelas kan? Okey. Jadi kamu orang susun begini nantinya ya. Yang Walid bilang tadi. Walaupun di kitabnya ini terjemah ya, terjemah dia susun, dia ikut terjemahan. Ya kan? Jadi kalau kita, sebab dalam teks Arabnya dia tidak ada nombor. Ya. Dalam satu ayat, dan kita memahami bahawa ayat Arab kalau diukur dengan ayat kita terbalik. Seperti Walid jelas sudah kepada kamu orang. Arab mau sebut 45, dia bilang 5 dulu. Dia sebut 5 dulu. Khams wa arba'in. Khams arba'in. 5 40. Kita sebut 40 dulu. Betul kan? Kemudian baru 5, 45. Arab sebut 5 dulu, kemudian baru 40. Nah, siapa yang terbalik sekarang? Kita bilang Arab terbalik, Arab bilang kita terbalik. Kita bilang orang putih terbalik, orang putih bilang kita terbalik. Nah, begitu kan? Jelas kan? Nah, berdasarkan kepada fakta itu, nah kita tukar susunan. Jelas? Nah, susunan nomor 1 ialah tentukan matlamatmu. Nah, ini sama saja dalam psikologi, dalam ilmu tasawuf, psikologi islamisasi, psikologi moden bilang yang diislamisasikan, dan psikologi barat sama saja. Nah, tentukan matlamat. Nah, jelas apabila menentukan matlamat kita, mana ada lagi matlamat kita selain daripada mau sempurna hubungan dengan Allah. Atau istilah lain adalah
menyempurnakan ubudiyah dalam kehidupan kita ini. Gitu kan? Kemudian kita saja yang menempek-nempek matlamat yang bukan-bukan. Mau jadi sultan lah, mau jadi itu, mau jadi ini, macam-macam kita mau jadi kan. Dia faham tak? Mau jadi apa? Mau jadi princess. Ha? Princess kepada kerajaan langit. Kan? Jadi kemudian kita yang meletakkan macam-macam matlamat kemudian. Kan? Pada hakikatnya matlamat itu saja. Dalilnya wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Itu di antara dalil. Kan? Tidak jadikan jin manusia itu melainkan untuk mengabdikan diri kepada Allah. Itu dalil. Jelas. Ya. Okey. Saya nak jelas kita. Bila kita kata objektif ialah untuk mencapai kuliah. Atau tindakan daerah apa yang perlu kita buat, apa yang perlu kita buat. Aha. Itu persoalan yang akan datang di dalam fikiran. Okey. Itu tindakan gua. Okey. Kita kata semua. Saya memaknakan supaya kita jangan supaya kita tak misunderstanding kan. Saya memaknakan yang pertama tadi saya sebut menyempurnakan ubudiyah. Menyempurnakan. Itu objektif. Okey, sama saja. Sekejap Dan dalam masa yang sama saya gunakan istilah sempurna hubungan. Hakikatnya adalah benda yang sama. Okey, sempurna hubungan dengan menyempurnakan ubudiyah adalah benda yang sama. Jadi ini jadi goal, jadi matlamat kita. Okey. Bila nak melaksanakan matlamat ini yang ini kan, ini matlamat kita kan, maka barulah apa perlu kita buat. Jadi ini dia duduk di dalam proses yang diproses. Okey, proses ada dua atau satu? Boleh kita sifatkan dua sebab ini kita bercakap tentang apa yang datang dalam fikiran. Kan? Tapi itu planning kita. Okey, dari segi struktur kita atur lah. Dari segi struktur ini kita sebut yang ni satu saja proses. Yang ni goal. Yang ni goal. Goal satu. Kemudian yang ni proses. Proses tu dua. Proses tu. Jadi dia ada strukturnya lagi. Tapi boleh tak nanti kita terangkan sikit? Sebab dalam masa kita tindakan, kalau dalam manajemen dia ada short term dan long term. Ada nanti. Dia ada dalam kitab dia ada. Dalam tajuk ni dia ada. Jadi, apa yang kau perlu buat sekarang dan apa yang kau perlu plan untuk ke depan. Ya. Ada, insya-Allah. Okey. Boleh? Boleh. Bukankah apa yang perlu aku buat dengan apa cara tu sama ya Ustaz? Sama ada istilah dia. Apa yang Kita jangan melihat pada istilah. Sebab itu boleh lebih senang menyusun supaya kita melihat kepada konteks yang boleh disebutkan tadi. Jangan melihat kepada istilah terjemahan. Ini adalah terjemahan. Yang menterjemahkannya bukan ahli. Mungkin kita katakan begitu. Jadi kalau dia bukan ahli, jadi dia berdasarkan kepada literal text. Jelas? Jadi boleh letak konsep dia bagi mudah faham. Hak nombor 2 tu kita tukar kepada nombor 1. Itu berkaitan dengan goal, berkaitan dengan matlamat kita. Matlamat kalau dalam bahasa psikologi kita akan setting di dalam akal dan hati kita. Kita akan setting dalam kognitif dan akan mempengaruhi emosi kita. Gitu kan? Kita akan setting dalam akal dan hati kita. Apapun, siapapun, keadaan apapun. Gitu kan? Nah, ada orang datang sini matlamatnya intra-famous. Dia setting dalam pikiran dia mau apa famous? Insta famous. Ya kan? Nah, famous sudah. Ya kan? Dia terserah kepada kita punya setting. Jelas tak? Nah, ada orang yang setting mau jadi artis dia. Ada orang yang settingnya mau ilmu, maka dia dapat ilmu, insya-Allah dengan izin Allah SWT. Begitu kan? Ada orang yang settingnya tidak tahu apa-apa, bela saja aku. Ya, makanya dia tidak tahu apa-apa. Ini keadaan. Okey? Yang kita perlu faham. Nah, jadi Firdaus, for your question, okey. Nah, ini goal. Satu sisi psikologi.
Dan ini proses. Kalau kita susun balik akal, dasar kita ya, hati, dan yang ketiga tingkah laku. Betul kan? Goal duduk di sini, proses duduk di sini. Boleh clear? Boleh nampak kan macam tu? Goal, matlamat tadi akan berada di akal dan di hati kita. Sisi lain kita sebut ruhaniyah. Manakala proses nantinya akan berlaku di tingkah laku kita. Sisi lain kita sebut jasmaniyah. Clear kah? Puan Sri, clear kah Puan Sri? Ha? Okey, good. Nah, siapa yang tak clear sekarang? Kita sekarang kita masuk kepada fasa tindakan. Faham tak? Nah, tindakan terhadap syariat, tindakan terhadap tarekat, tindakan terhadap hakikat, tindakan terhadap ma'rifat. Nah, kita sedang berada di fasa itu. Fasa bagaimana kita bertindak untuk syariat, bagaimana kita bertindak untuk tarekat, bagaimana kita bertindak untuk hakikat, bagaimana kita bertindak untuk ma'rifat. Jelas kan? Dan keempat perkara itu boleh diajar sudah dalam dasar. Tentang apa? Nabi datang mengajar kita begitu. Jelas kan? Nah, boleh gunakan bahasa yang paling mudah saja pada kamu orang, tidak berbelit-belit. Baginda Nabi SAW datang mengajarkan kepada kita agama. Nah, begitu luas penjelasan tentang agama. Nah, kita spesifikasikan dia. Nah, agama itu dalam bentuk pertama syariat, iman Islam ya. Syariat Allah Subhanahu wa taala. Agama itu dalam bentuk tariq, jalannya, ada metodenya dan sebagainya. Ya kan? Agama itu dalam bentuk hakikat. Nah, perasaanmu. Ya kan? Agama itu dalam bentuk ma'rifat, nah, yang menampakkan kepadamu melalui ilmu. Jelas kan? Nah, agama tidak boleh dalam keadaan yang samar buta begitu, tidak boleh, kena belajar. Ya kan? Agama tidak boleh dalam keadaan tidak tahu iman, Islam, ihsan. Agama tidak boleh berlaku, tidak boleh tegak dalam diri kita dalam keadaan tidak tahu tariknya, jalannya. Kan? Semua itu dijelaskan, diajar oleh baginda Nabi SAW kepada kita. Nah, rujuk saja dalam Asasul Usul tentang tarik syariat, tarikat, hakikat, makrifat. Gabung saja. Jelaskah? Nah, Asasul Usul Bamizi. Nah, dalam itu pun ada. Dalam Fathur Rahman, kan? Nah, nampak sudah kan? Okey. Jadi balik kepada isu kita. Nah, ini dua pertanyaan lazim yang mesti ada, yang ada pada orang yang soleh dan soleha. Nah, soleh dan soleha itu kalau kita terjemah Melayunya orang yang bagus, orang yang baik saja kan. Nah, itu. Cuma dalam konteks syariat lain, orang yang bagus itu adalah orang yang punya hubungan baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Adapun orang yang tidak punya hubungan yang baik, walaupun nampak bagus, tapi pada hakikatnya tidak bagus. Nah, itu dalam konteks agama. Jelas kan? Dia bagus saja, tolong orang sana, tolong orang sini, tapi solatnya tiada. Puasanya dia makan Maggi saja dalam kelapa sawit. Jadi mau kira macam mana? Ya kan? Nah, sebab itu kita ada ukuran. Ukuran dengan Allah, ukuran dengan agama, dan ukuran dengan diri kita sendiri. Jelas kan? Okey. Maka kamu diberitahu ayat musannif, ayat musannif, ayat syekh kita, mursyid kita Abdul Qadir Jalani rahimahullah ta'ala. Maksud lebih jelas adalah aku mau memberitahumu, kan? Maka kamu diberitahu. Dalam kitab teks Arabnya aqullu laka, maka aku berkata kepadamu, aku memberitahu kepadamu. Dalam teks Arab. Jadi aku itu
Alif aqulu, daripada perkataan qulu, aqulu. Jadi dhamir mustatirnya kembali kepada musannif kitab kita, iaitu Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Dia yang mau memberitahu kita tentang dua persoalan yang lazim ada di dalam fikiran orang-orang saleh. Kan? Okey. Jadi katanya, duduklah di tempat kamu. Apa maksud duduklah di tempat kamu? Nah, kau tidak perlu mau lari ke gunung kah, ke bukit kah, ke mana kah, tidak perlu. Nah, kalau kau duduknya di Bukit Selambau, jadi dalam urusan kau mau matlamat tadi, ada dua matlamatnya, ada dua istilah, dua ayat yang kita sebenarnya satu saja maksud. Kau mau menyempurnakan ubudiyahmu atau kau mau sempurnakan hubunganmu dengan Allah, itu matlamatmu kan? Nah, kau tidak perlu lari ke gunung. Faham tak? Kau tidak perlu bertapa di Gunung Jerai. Kau tidak perlu mengasingkan diri di dalam hutan. Jelas kan? Nah, itu maksudnya kau duduklah di tempat kamu. Itu maksudnya. Kenapa? Kerana pada zaman itu, pada zaman mursyid kita Syekh Abdul Qadir Jailani, ada orang-orang yang berpegang dengan ajaran mau mengabdikan diri kepada Allah, mau bagus hubungan dengan Allah, betapa dia di gunung sana, gunung sini, hutan sana, hutan sini dan sebagainya. Nah, ajaran jenis itu sampai sekarang ada, berlaku sampai sekarang. Atas apa ya? Atas tajuk, atas tujuan mau berhubungan baik dengan Allah. Nah, dia bilang uzlah dia di dalam hutan sorang-sorang, tidak campur orang. Sembahyang Jumaat pun tidak, dan sebagainya. Nah, bukan musim PKP ya kita bilang. Kalau PKP itu kita pun tidak sembahyang Jumaat kan. Itu darurat. Faham kan? Nah, sampai sekarang ajaran itu ada. Berjumpa sudah. Ada ajaran bilang apa ya? Wahdatul wujud. Kalau di Kedah ini di mana ya? Bukan di Kedah, dekat dengan Kedah ini. Dulu di Baling ada satu, tapi mati sudah, gurunya mati sudah. Yang masih ada sekarang di Kota Kuala Muda sebelah sana, Kota Kuala Muda seberang Perai. Okay? Masih dengar ya? Ada ajaran itu, ada ajaran, ya kan? Ajaran bersatu dengan Tuhan, ajaran Tuhan meresapi dan sebagainya. Ini semua ajaran-ajaran yang tidak ada di dalam Ahlussunnah wal Jamaah. Tidak ada di dalam proses ubudiyah Ahlussunnah wal Jamaah. Tidak ada. Nah, datang dari mana ini? Nah, mungkin datang daripada Syiah Ismailiyah Batiniyah yang banyak mempengaruhi penyelewengan di dalam tasawuf Sunni. Kan? Tasawuf ada dua, lihat aja sudah kan? Tasawuf bid'ah dan tasawuf Sunni. Yang banyak mempengaruhi tasawuf Sunni adalah tasawuf bid'ah daripada Syiah Ismailiyah Batiniyah. Nah, nanti kamu orang belajar tentang itu. Ajaran-ajaran yang pelik-pelik ini kan. Tapi sifatnya tasawuf. Sifatnya uzlah, sifatnya mujahadah, sifatnya riyadhah dan sebagainya, tapi pelik-pelik. Pernah duduk di dalam hutan sorang-sorang sebagainya. Nah, ini semua datang dari Syiah Ismailiyah Batiniyah. Nanti kamu orang kaji sampai ke peringkat kajian kitab. Nah, kamu orang akan kaji apa itu Syiah Ismailiyah Batiniyah, apa doktrinnya. Nah, kamu orang akan belajar tentang. Enggak? Nah, sekarang belum sampai lagi. Jangan kelam kabut, nanti gila sekarang. Dia gila sekarang. Kenapa? Mengkaji Syiah Ismailiyah Batiniyah. Okey. Jadi katanya duduklah di tempat kamu. Terjemah lain bilang tetaplah di tempatmu. Artinya apa? Artinya kau tidak perlu berpindah, berangkat begitu gini seperti mana yang boleh sebutkan tadi.
Jelaskan? Ya. Tegahan ini adalah proses untuk aktiviti nak bermusnah sahaja, ataupun kalau kata dia nak menuntut ilmu. Itu hijrah. Itu hijrah. Hijrah is very different. Hijrah maksudnya kita daripada sesuatu yang tidak bagus kepada bagus. Itu dia punya definisi dia. Ya kan? Tapi konteks ni adalah konteks kita nak menyempurnakan hubungan dengan Allah SWT. Mungkin dah lepas daripada hijrah itu. Ya kan? Katakan kita daripada dulu satu keadaan yang sulit, yang kita pun akhirnya kita hijrah kepada satu tempat yang ke pondok ke pusat-pusat pengajian ke dan sebagainya. Hijrah adalah perkara-perkara yang tabi'in, perkara-perkara yang menjadi tabiat. Jelas boleh sebut begitu. Sampai-sampai kalau dulu meniaga tak jadi, sekarang dia berhijrah pada tempat meniaga dia jadi. Nah, itu pun terkait dengan hijrah. Ya kan? Boleh faham tu? Sebagian ulama kata hijrah itu adalah fitrah. Tinggal lagi mau dilakukan atau tidak mau dilakukan. Ini termasuk kepada buruk kepada baik. Itu adalah hijrah. Itu satu sisi. Kita panggil hijrah. Dia bilang hijrah. Faham tak? Nah, sekarang ni yang kita sedang bercakap sekarang ni adalah satu keadaan kita nak sempurnakan ubudiyah ataupun sempurna hubungan dengan Allah. Hal ini ada ulama menggunakan istilah hijrah, tapi majoriti ulama lebih menggunakan istilahnya adalah yang kita pakai, yang kita sebut proses lah, kita sebut dalam bahasa kita proses. Faham tak? Ada di situ dia katakan tidak perlu kita bertapa di gunung dan sebagainya, tak perlulah. Kan? Kalaupun ada ajaran yang kalau kita nak mendekatkan diri kita dengan Allah, perlu bertapa 40 hari di Gunung Jerai, makan bertih saja. Kan? Tahu tak? Bertih tahu tak? Popcorn. Makan popcorn saja. Nah, 40 hari. Nah, ini bukan ajaran, bukan. Jelas kan? Faham tak? Kamu orang tidak sampai, kalau boleh dedahkan mungkin kamu orang nanti keliru. Nanti sampai partnya kamu orang akan lihat sendiri. Banyak ajaran-ajaran yang menyeleweng daripada tasawuf sunni secara tidak sedar. Faham tak? Okey. Ya. Kuat sikit mana ni? Suara jangan macam perempuan. Ya, saya kata jadi kita sebenarnya tentang perubahan fizik apa fizikal. Kalau saya nak kata dalam fizik punya contoh kita faham penurunan tempat kamu ni. Saya kata kita sekarang saya ada banyak kita kemudian Dia bukan ikut tu. Dia tidak ikut tu. Sebab kaya miskin itulah tabiat. Jadi manusia kalau nak kaya dia kena buat cara untuk kaya. Kan? Kalau dia duk motor sehari 3 pokok, 5 pokok, nak kaya memang nak. Itulah perkara yang sabit dengan tabiat. Kan? Dan ini bukan perkara yang sabit dengan tabiat, ini adalah sabit dengan kemahuan yang kita sebut ikhtiari. Kalau kita nak sempurna hubungan dengan Allah. Kenapa kita sebut begitu? Kerana berlambak orang yang tak fikir pun sempurna hubungan dengan Allah. Ya kan? Pernah ada orang tak fikir makan? Kenapa? Kerana itu adalah tabiat. Ya kan? Itu perbezaan. Jelas kan? Semua orang fikir makan dan tidur. Perbezaan di antara perkara yang tabi'i dan perbezaan di antara perkara yang mendatang. Ya kan? Nah, ada perkara yang mendatang yang kita kena bawa masuk, bawa dalam diri kita, setting, kemudian melalui prosesnya, gitu. Kan? Boleh faham? Nak jadi kuih pun ada macam-macam jenis. Kuih samprit lah, samprot lah, macam dia tak pilih. Bau lah kan. Nah, tiap-tiap satu kuih itu ada prosesnya. Bukan semata-mata tepung, buat saja tepung tak betul nak jadi kuih, tak jadi kuih bila-bila. Betul? Cekodok kah? Ya kan? Nah, ada prosesnya masing-masing untuk menjadikan kuih. Kalau dia ada dua
Tak ada masalah apa? Tak ada salah ni. Tak ada masalah sebab dia tinggal lagi asas kita tadi, maksiat atau taat, itu saja. Ya kan? Ha. Kadang-kadang dalam taat itu ada maksiat. Betul kan? Ya kan? Dalam taat ada maksiat. Itu satu hal yang perlu dipandang lebih halus, ya. Jadi dalam konteks ni, secara umumnya mana kata Walid, bagi saya faham kan, mana kata Tuan Walid cakap ni, apa yang kita nak buat tu boleh, apa yang kita kerja tu boleh, asalkan benda tu menghubungkan kita dengan Allah. Yes. Maksudnya dia faham. Jadi di mana bukti, di mana Allah melarang kita menjadi kaya lah? Tak pun. Nah, berarti kaya boleh. Yang tidak bolehnya, kaya itu tidak menghubungkanmu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu saja, kan? Dan bukti-bukti lain, sahabat-sahabat Nabi pun kaya-kaya. Sayyidina Uthman ibn Affan sampai hari ini dananya masih ada. Di warta. Ini adalah wakaf, kan? Hada waqfu min Uthman ibn Affan. Warta tu dia punya wakaf dia tu. Dari pemegang amanah sampai hari ini di Madinatul Munawwarah, ya kan? Dan yang lain ada orang beritahu kita kata sebenarnya akaun dalam bank ada bank tu dah jadi baru ada dana milik Sayyidina Uthman bin Affan masih ada sampai sekarang. Nah, abang kata kaya lah duit, kan? Jadi persoalannya salah kan nak kaya? Tadi kan buat kerja, kata apa? Yang salahnya ialah apabila tidak menghubungkanmu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu jelas kan? Jadi bukanlah tidak menghubungkan, kadang-kadang hubung sikit, tak hubung banyak. Itu yang Allah Taala sebut apa? Mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam dengan cara harfan bi harfin. Dalam Quran Allah sebut tentang ada sebahagian daripada hamba-hamba kami kata Allah mengabdikan diri kepada Allah dalam bentuk-bentuk yang juzuk-juzuk, ya kan? Dan mereka lebih hampir kepada jurang neraka. Ayat itu kemudian sebut, boleh ingat ayat jurang. Jadi beribadat kepada Allah SWT ni dalam bentuk juzuk-juzuk, ya kan? Juzuk tu macam mana? Part ni dia ibadat, part ni dia okey, part ni dia okey, part ni dia cayang. Banyak yang macam tu. Maka Allah SWT kata apabila mereka hampir kepada jurang-jurang neraka, maka mereka terhumban ke dalam. Allah berkiasan, Allah menggunakan bahasa majaz. Jadi maksudnya apa? Dibimbangi. Nah, kita pulun nak jadi kaya sampai kita terlupa hubungan kita dengan Allah SWT. Nah, itu, ya kan? Itu semua terkait dalam proses. Okey, balik kepada kitab-kitab. Jadi katanya, duduklah di tempat kamu dengan makna yang disebutkan tadi. Tidak perlu kita lari ke sana, lari ke sini. Tidak perlu. Tapa di sana, betapa di sini. Saya nak fikir ni, dia ni tak adalah betapa, tapi dia buat pondok, satu pondok kecil dekat Gunung Jerai. Jadi ada satu hari tu kami jumpa lah kan, tak adalah dialog pondok sembang lah. Jadi ada tergerak katanya, kenapa di Gunung Jerai, kenapa tak di pondok ke jumpa alim ke ustaz ke ulama kan, nak tanya soal-soal, nak kata nak menghubungkan diri dengan Allah kan. Katanya dekat Gunung Jerai tu dia nak mengaji. Dan macam mana boleh tergerak dia nak pergi Gunung Jerai? Dia kata dia kena mimpi, dan mimpi tu Gunung Jerai panggil dia. Gunung Jerai panggil dia. Masya Allah. Ada ke arah tu. Jadi sekarang saya tanya balik, dalam keadaan tu kan, dalam keadaan kucuan Allah kan, dia mengaji sebab kita nak cari ilmu ni, dia ada cara dia, ada kaedah dia, macam awak cakap tadi. Tapi dia hanya pergi sana sekadar mengaji, dan dia kata ada syekh-syekh ke sana, syekh-syekh yang ada dalam TV pun dia buat mengaji. Okeylah kat sana, macam mana balik? Walid ni bukan sampai martabat dia lah. Bagaimana dia punya martabat tu tak tahu tu gimana. Itu je. Kan? Tapi Walid martabat biasa-biasa ni
Kita kata martabat biasa-biasa ni, setakat yang Walid cakap dia itulah martabat biasa-biasa. Mungkin dia martabat malaikat dah. Walid tidak mengatakan bahawa qat'i, putih, tidak boleh kita nak pergi duduk di satu tempat, kita nak berzikir seorang-seorang. Bukan mengatakan qat'i tak boleh. Faham tak? Jadi dalam arti kata yang lain, hal itu terbuka. Cuma kita bercakap dari sudut kalau kita nak menghubungkan diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan maksud yang kita sebutkan tadi, menyempurnakan dia, sempurna hubungan, tak perlu kita begitu. Itu penjelasannya. Faham tak? Bukan qat'i. Jadi pilih rasa boring duduk di bawah ni nak duduk zikir tapi bukan ada masalah apa-apa. Faham tak maksudnya tu? Faham kan? Tapi jangan jadikan itu sebagai apa kita nak sebut sebagai satu Metod macam tu kan, yang cara jangan jadikan itu sebagai satu metod pasti. Itu yang tak kenanya. Sebab di sisi para ulama ahli sunnah wal jamaah tidak ada satu metod yang pasti. Sebab itu timbul yang Imam Ghazali dengan metod dia, timbul Syekh Abdul Qadir Jalani dengan metod dia, timbul Ibnu Athaillah Iskandari dengan metod dia, timbul Khusyairi dengan metod dia. Jadi masing-masing ada metod. Jelas yang tersebut tu kan? Apakah metod-metod yang berbeza lagi salah? Tak salah. Jelas. Kenapa Walid tak menuduh Imam Ghazali? Kenapa Walid tengok Syekh Abdul Qadir Jalani saja? Pada Walid yang telah mengkaji Imam Ghazali, Ibnu Athaillah, nama-nama kita sebutkan tadi, mudah-mudahan Allah merahmati mereka. Kaedah yang paling mudah sekali adalah kaedah Syekh Abdul Qadir Jalani rahimahullah. Jadi sebab itu Walid ketengahkan yang mudah. Dia baru Walid nak ketengahkan yang payah, betul kan? Hidup manusia ni kalau ada yang lebih mudah maka dia akan menggunakan yang mudah. Sekarang ni yang paling mudah kalau tarawih 8. Sekiranya kalau dia jumpa tarawih ni 2 pun boleh, dia akan ambil yang mudah tu 2 ya kan? Boleh faham tak? Clear? Faham tak Mizi? Okey. Dan katanya, dan jangan melampaui batasan. Dan jangan melampaui batasan. Melampaui batasan dalam istilah Al-Quran dipanggil taghut, itu antaranya, betul kan? Izhaba ila fir'aun innahu tagh. Pergilah kamu berdua, izhaba ila fir'aun, pergilah kamu berdua wahai Musa dan Harun, ila kepada Fir'aun yang memerintah ketika itu. Innahu, kerana bahawa sesungguhnya Fir'aun itu melampau batas. Melampau sudah Fir'aun. Jadi dalam tafsiran Al-Quran oleh para ulama tafsir, melampaui batasan itu artinya bercanggah dengan iman, Islam dan ihsan. Itu makna paling dekat dengan kita. Walaupun kita boleh menggunakan makna lain. Apa makna lain? Melampaui batasan itu ialah bercanggah dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasul. Boleh saja, kan? Tapi lebih ilmiah jika kita menyebutkan melampaui batasan itu atau melampaui batas itu adalah percanggahan dengan iman, Islam dan ihsan. Jadi maksud mudahnya apa? Maksud mudahnya ialah kalau kau mau sempurna hubungan dengan Allah atau kau mau sempurna ubudiyahmu dengan Allah SWT, duduk saja di tempatmu, jangan melampau batas saja. Itu maksud. Jelas kan? Duduk saja di tempatmu, di mana kau duduk. Kan? Kau duduk di Bukit Selambau. Duduk di Bukit Selambau saja. Tidak perlu naik Gunung Jerai. Tidak perlu naik gunung yang ada, tidak perlu naik. Duduk saja di tempatmu, kau jangan melampau batas saja. Itu pertama. Apa maksud melampau batas? Bilang sudah tadi. Kau jangan bercanggah dengan iman, jangan bercanggah dengan Islam, jangan bercanggah dengan ihsan. Jelas? Itu saja. Kalau pagi bercanggah, petang bercanggah, atau sebaliknya percanggahan saja dengan Allah SWT. Macam mana kau mau sampai sempurna hubungan? Macam mana kau menyempurnakan
Kerana keseluruhannya yang sabit hubungan dengan Allah itu berada di dalam iman, berada di dalam Islam, berada di dalam ihsan. Jelas? Jadi kalau kita bercanggah dengan iman, gimana kita mau sampai sempurna hubungan dengan Allah? Nah, katakan iman itu subjektif, tidak nampak masing-masing. Nah, kita bercanggah dengan Islam, kita sendiri bercanggah dengan Islam, gimana kita mau sempurna ubudiyah, macam mana mau sempurna hubungan dengan Allah SWT? Kalau kita sendiri bercanggah dengan ihsan, buruk saja akhlak kita, buruk saja adab kita dengan Allah, dengan sesama makhluk dan sebagainya, macam mana kita mau sampai kepada kesempurnaan hubungan dengan Allah? Macam mana kita mau sampai kepada kesempurnaan ubudiyah? Nah, itu penjelasannya begitu, ya kan? Nah, kesimpulannya, kita perlu sempurna iman, Islam, ihsan, dan jangan melampaui batas. Betul kan? Jelas. Ada dua bentuk melampaui batas. Satu, kau tidak peduli kepada iman, Islam dan ihsan, itu melampaui batas. Yang keduanya, kau berlebih-lebih dalam soal iman, Islam dan ihsan, nah itu juga melampaui batas. Boleh faham tak? Berlebih-lebih, Pak. Kan? Oh, tidak perlu kerja, kita kena zikir saja. Tidak perlu kerja, Pak. Tawakal pada Allah, nanti rezeki datang. Siapa yang ajar begitu? Nah, itu melampaui batas. Faham tak? Nah, sampai sekarang pun ada saja suami yang tidak menafkahkan anak isterinya. Dia serah saja anak isterinya pada Allah. Dia ke mana? Dia pergi ke India, Pakistan, dakwah. Mungkin makamnya tinggi, mungkin boleh jadi. Tapi dari segi dasar kehambaan kan salah di sana. Betul kan? Ini salah faham yang mungkin terjadi. Dan kita ambil sebagai iktibar di sana. Kan? Ada pertanyaan? Nah, kamu orang di luar ada mau tanya kah? Hah? Mau tanya? Mau duduk dalam sudah? Mau duduk dalam? Padahal masuk dalam. Ya, silakan, Pak Haji. Saya nak baca yang ada di ulama yang dia tak ada mana, dia berkawan dalam rumah bukti, tapi dia tak nak bunuh orang. Makan pun orang bawa masukkan bilik dia cuma nak berzikir. Saya boleh ke? Tak boleh. Jadi kewajipan lain dah tak ada pada dia. Maksudnya Dia cuma duduk bilik dia berzikir 3 hari, 4 hari sebulan. maknanya dia tidak perlu kerja dan sebagainya lah. Saya pun tak tahu, tapi dia kata dia lagi alim ulama. Dia ada pendekatan. Dasar kepada pendekatannya adalah yang wajib tetap berdiri sebagai wajib, yang sunat tetap berdiri sebagai sunat, dan begitulah seterusnya. Itu bentuk pendekatan dalam konteks syariat yang kita bincang. Nah, kalau dia buat yang sunat, zikir beribu-ribu, berjuta, mungkin kita kata begitu, mengabaikan kewajipan yang lain, walaupun satu saja yang wajib, maka sebenarnya batil. Itu dasarnya. Kan? Walaupun orang kata dia wali, kata dia keramat dan sebagainya, dalam konteks manusia biasa ni, manusia awam ni kita katakan begitu, itu tak batil. Sebab tidak gugur yang wajib itu menjadi sunat sama sekali. Faham tak kita sebut? Tak akan gugur. Yang wajib tetap berlaku wajib. Rukhsah ada beberapa tempat saja. Antaranya ialah haji. Rukhsah haji adalah man istata'ta ilaihi sabila. Kewajipan kan? Wajib tu haji tu. Tapi rukhsahnya ada di sana. Man istata'ta ilaihi sabila. Siapa yang mampu berdaya untuk kepadanya, yakni mengerjakan haji. Itu rukhsah. Dan banyak hal yang lain, sisi-sisi lain, tidak ada yang wajib itu gugur, kecuali ada darurah yang kita sebutkan tadi. Itu salah satu.
berdiri yang wajib itu sebagai wajib. Tiba-tiba datang satu orang yang zikirnya berjuta, dia nak zikir berjuta, dia nak zikir beribu berjuta, dia menggugurkan yang wajib. Jadi di situ para ulama kata batil abadan. Kita ada di situ. Aqidah Nasafiyah nama kita. Siapa yang boleh baca Arab boleh. Jangan orang hitam. Mayu. Semua kitab-kitab induk yang ada di sini, semua kitab-kitab induk ni. Kitab-kitab yang nanti jadi reference. Kalau kita mengaji kitab Arab, nanti kita dah belajar banyak dah, kita dah tahu kitab Arab, kita letak di depan. Usuluddin 5 kitab, 3 Melayu, 6 kitab, 3 Melayu, 3 Arab kita letak. Macam tu. Dalam orang panggil kajian kitab. Tahu tak? Nah, kalau sempat, kalau kamu orang tidak menikah awal, Fas mau menikah tu. Atul pun mau menikah tu. Ada orang mau minang Atul. Sila pun ada orang mau minang juga. Mau tak? Mau tak? Jadi kau bilang mau. Okey. Ya, ada samar-samar kan penjelasan. Boleh harap tidak ada kesamaran ya. Kalau ada kesamaran sila kemukakan. Okay. Duduklah di tempat kamu dan jangan melampaui batasan. Boleh sebut sudah tadi dua bentuk melampaui batasannya. Satu, kita tidak peduli kepada hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, nama iman kan, nama Islam kan, nama ihsan kan. Itu juga melampaui batasan. Dan yang kedua, melampaui apa kita mau sebut ya, kalau sekarang kita sebut melampaui standard yang ada. Nah, kalau standard imannya begitu saja kan, jangan kita melampau-lampau. Standard dalam Islamnya yang tersusun teratur, ijma' sudah para ulamanya begitu saja. Nah, kita jangan melampau-lampau. Nah, kalau ditanya contoh, apa contoh melampau? Kau mewajibkan solat tahajud misalnya. Faham tak? Nah, itu satu bentuk melampau. Satu bentuk melampaui batasan. Satu sisi nampak bagus, ya kan? Tapi banyak keadaan sebenarnya tidak bagus. Apalagi perkara itu tidak dimuafafatkan oleh para ulama kita kerana tidak ada nas yang mewajibkan. Jelas tak? Faham tak? Nah, jangan lupa wajib. Kita wajib solat tahajud kerana Nabi solat tahajud. Dah melampau lagi. Jelas kan? Sampai-sampai ulama mengeluarkan hujah, kita boleh mewajibkan kepada diri kita sendiri saja. Apabila kita mewajibkan kepada diri kita sendiri, sekiranya kita tertinggal, maka wajib kita potong. Nak cari pasal buat apa? Jelas kan? Jelas tak? Ya, okey. Jadi pada mereka yang mewajibkan solat tahajudnya tu, macam mana dia mensunatkan balik? Macam mana soalan kau? Kan tadi ceritanya satu orang tu mewajibkan solat tahajud kepada dirinya. Macam mana dia mensunatkan balik? Sunat apa? Macam mana dia? Bagi hukumnya jadi sunat. Macam mana dia mau tukar hukum tu jadi sunat? Bahawa hukum asalnya adalah sunat. Jadi macam mana dia mau tukar? Ada pendapat ulama di situ. Sekiranya dia mewajibkan, maka padanya adalah kifarah. Dia perlu membayar kifarah, memberi kifarah. Antara kifarah yang disebut oleh para ulama adalah memberi makan kepada orang miskin sebanyak 60 orang. Faham tak? Jadi sebab itu boleh bilang kau cari pasal buat apa? Nah, makin jadi kau jangan. Jadi yang sunat itu sunat buat sampai bila-bila, kan? Kerana apa? Kerana yang wajib itu pun kita kantui-kantui saja, kan? Yang wajib sudah kita kantui-kantui saja. Jadi kita mau tambah wajib lagi satu kan? Jelas kan? Nah, itu pahaman. Okey. Jadi wali mau kamu orang jelas ayat perkataan jangan melampaui batasan. Nah, tabit saja di sana
istilah Arab yang nanti kita berjumpa dalam Al-Quran, ta'ud. Nah, itu perkataannya. Kita mula mengutip istilah-istilah yang besar-besar. Atau ta'ud. Kalau bunyinya apa? Ta'ud. Nah, itu kan spelling. Ta'ud kan? Ini istilah-istilah yang penting untuk nanti kita belajar dalam Quran, kita berjumpa. Okey. Jadi katanya duduklah di tempat kamu dan jangan melampaui batasan. Nah, jadi secara prinsipnya jangan melampaui batasan itu ialah jaga iman, Islam dan ihsan. Betul kan? Secara prinsipnya. Sehingga didatangi jalan kepada kamu dari Allah. Sehingga didatangi jalan kepada kamu dari Allah yang memerintahkan kamu duduk di mana kamu berada. Nah, ayat ini sangat subjektif dan mungkin sensitif pun boleh kita sebut bagi setengah-setengah orang yang apa yang kita bilang yang sangat cenderung, sangat ekstrim kepada dunia tasawuf. Kan? Nah, perhatikan. Sehingga didatangi jalan kepada kamu dari Allah. Nah, jalan kepada kamu dari Allah itu apa? Ada dua. Yang zahirnya bilang ilmu. Yang zahirnya, yang jasmaniahnya bilang ilmu. Nah, itu jalan dari Allah. Nah, ada lagi satu. Belajar sudah kita. Yang sifatnya tadi sifatnya zahir, sifatnya jasmania, ilmu. Nah, lagi satu sifatnya batin, sifatnya ruhania. Nah, itu bilang ilham. Dan dasar kepada ilham itu tetap dengan ilmu. Kerana ilham yang benar tidak menyalahi ilmu. Jelas kan? Nah, kalau ilham yang benar menyalahi ilmu saja, maka salah ilham. Berarti ilham itu tidak benar. Ilham yang benar tidak akan menyalahi ilmu. Dan ilmu yang kita masukkan yang sumbernya jelas, yaitu Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Ya kan? Okey. Yang memerintahkan kamu, dua sumber jalan yang kita sebutkan tadi daripada Allah SWT, yang memerintahkan kamu duduk di mana kamu berada. Nah, ilmu itu tadi ataupun ilham yang benar itu tadi akan menunjukkan kepada kita di mana sepatutnya kita berada atau apa yang sepatutnya kita buat. Nah, timbul pertanyaan, apa mungkinkah kita merasakan keadaan-keadaan itu? Iya, jawapan. Semua orang akan merasa keadaan-keadaan itu. Nah, boleh didatangi orang yang minta mau belajar, kan? Bilangnya dia dulu teruk, begitu, begini, maksiat itu, maksiat ini, apa yang dia tidak lakukan, yang bersalah, yang berdosa namanya ini, bercanggah semua dia buat belakang. Dan sekarang dia mau belajar, begitu. Nampak ke contoh? Nah, kenapa dia tidak terus saja berada dalam keadaannya? Kerana dia sudah datang ilham yang kita bilangkan tadi, dan dia sudah datang, pertamanya ilmu, dia datang ilmu, datang padanya ilmu, dan datang ilham yang baik kepadanya melalui ilmu tadi. Nah, ilmu itu yang menunjukkan kepadanya tempat yang baik di mana. Satu ketika tempat yang baik adalah karaoke.
tempat yang baik adalah mabuk-mabukan gitu kan, satu ketika. Nah sekarang dia tahu sudah bahwa tempat yang baik itu adalah masjid, tempat yang baik itu adalah surau, tempat yang baik itu adalah majlis ilmu, tempat yang baik itu adalah majlis zikrullah. Tahu sudah dia. Faham kan? Nah dari mana dia tahu? Dari ilmu. Gitu kan? Nah sekarang ketika dia mau melaksanakannya, mau melakukannya, itu ilham. Dari ilham datang, aku perlu cari orang ini, aku perlu cari tempat di mana. Paham kan? Nah itu datang dari ilham. Tanya saja dengan siapapun. Nah itulah pengalaman yang akan berlaku. Jelas? Nanti kamu orang berada di tengah orang, kamu orang akan berjumpa dengan hal-hal yang boleh bilang tadi. Kan? Datang mengadu hal, dia bilang begitu, ini apa yang dia patut buat, ini dan. Nah, percayalah dan yakinlah, tidak ada orang yang datang kepada kebaikan melalui kita, melainkan Allah menghantarnya kepada kita. Jelas kan? Nah, paham itu? Firdaus pun bukan orang baik, tapi dia mau menjadi yang baik. Betul kan? Nah, Walid pun bukan datang baik, Pak. Brutal saja, something saja. Betul. Nah, Walid pun berusaha untuk menjadi yang baik. Bahkan semua manusia sama. Kecuali baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Manusia yang dilimpahi nur sejak daripada, kalau mau bilang sejak daripada alam roh. Kan? Kalau kita mau bilang sejak, gitu kan? Yang lain daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sama saja. Betul Jul? Paham Jul? Nah, Jul, sebelum kau datang RTMS mau belajar, bagaimana keadaan kau? Cap ayam kan? Wah. Bilang cap ayam cukup lah. Kutnya cap ayam. Nah, tiba-tiba datang ilham. Kalau tidak datang ilham pun, ilham itu datang pada orang tua kita, gitu kan? Nah, Jul, kau pergi belajar RTMS no. Mau jadi apa kau? Mau jadi hantu kah? Kau pun duduk di menung, kita pikir di belakang. Aku mau jadi hantu. Jadi hantu kamu. Apa mau jadi dengan aku? Gitu kan? Sedikit sebanyak kau ada pengetahuan, orang bilang kena belajar begini, begitu. Nah itu jadi ilmu padamu. Walaupun itu asasnya saja. Gitu kan? Nah kau pun merantau kau cari RTMS. Misalnya. Betul kan Jun? Boleh tak aku cerita begitu? Boleh kan? Atau kau memang lompat terus pergi RTMS kau belajar, mau jadi wali? Ada cerita di sebaliknya kan Jun? Aku tahu Pak, aku dengan kau saja yang tahu. Allah SWT juga maha tahu. Orang lain tidak berhak tahu. Okey? Aku simpan rahasia. Biar pecah di perutku, tidak akan pecah di mulutku. Tidak apa? Tapi kembali ke dia. Tadi saya kata tentang sunat, sunat. Kadang-kadang saya bicara mahu, tapi ada bicara mahu. Banyak guru-guru ni memberatkan sunat. Sampai kan ada yang sanggup cakap, kalau kita tak buat sunat ni, kita bau ke situ. Allah insya-Allah. Jadi sampai taraf tu. Mungkin saya bercanggah lah. Kalau kata saya, ada pandangan saya secara ilmunya, saya bercanggah. Yang sunat itu mengiringi yang wajib. Itu dari segi definisinya macam tu. Yang sunat itu mengiringi yang wajib. Ini bermaksud kalau yang wajib kita tak sempurna, kita kena sempurnakan yang wajib. Yang sunat itu sifatnya mengiringi. Maksudnya kalau kita mayang tidak habis lagi apa nama buat kita bayar balik yang sunat. Pada saya qada itu lebih penting. Sekadar Iya. Selama mana kita yakin tak habis lagi yang kita kena qada. Itu adalah kaedah fiqh. jadi perintahkan mayang dua tak patut dibuat melainkan kita buat kadar. Dia bukan tak patut. Kalau kita ada ruang, kita iringkan dia. Kalau kita ada ruang, kita iringkan dia. Nah, bila kita sebut ada ruang, kita iringkan dia, di situ tidak bermaksud memberatkan.
secara fiqahnya kan. Jika kita ada ruang misalnya, kita iringkan apa? Iringkan yang wajib tadi. Kita iringkan yang wajib. Apa yang wajib itu? Wajib itu namanya qada. Kan? Kita iringkan dia. Nah, itu tidak bermaksud memberatkan. Yang memberatkan di situ wajib buat apa 5 waktu saja. Tapi hak ni kena buat, hak ni kena buat, hak ni kena buat. Itu salah dari segi prinsip fiqh itu sendiri. Sampai kan juga ranking kan keluar penting dan sebagainya. Mungkinlah mereka ni berada di tahap-tahap wali dahulu. Jadi yang wajib itu bersih ke semua, tak ada benda yang mereka tertinggal kan. Maknanya daripada clear, everything clear yang wajib itu. Mungkinlah. Jadi kalau itu isunya berarti mereka bercakap di tahap yang tinggi lah. Tapi saya punya pemahaman mana ada itu. Yang wajib tetap wajib. Itu prinsip agama. Dia panggil hukum taklifi. Dalam doktrin hukum taklifi, yang wajib itu tidak akan berubah. Kalau perlu lakukan, kau perlu lakukan. Yang sunat itu boleh berubah. Itu dia punya definisi dia. Kenapa dia boleh berubah? Kerana dia sunat je. Hari ini kita sembahyang duha, esok kita tak sembahyang. Boleh tak? Boleh. Pasal apa? Pasal dia sunat. Tu. Definisi-definisi itu adalah menjelaskan kepada kita status, tahap tiap-tiap satu hukum. Jadi macam mana kita nak boleh nak hidup ejah dia kan? Melainkan kawan tu dia makam dia bersih dah semua, tak ada hal apa dah. Jadi yang sunat tu dia perbanyakkan saja, dia nak orang kata apa, nak mengiringi, mungkin dia nak mengiringi tapi dia perbanyakkan. Mungkin lah. Kan? Tapi ayat tu tak boleh bercakap dekat orang yang awam. Tak boleh bercakap dekat orang yang awam, tak boleh. Kerana doktrin orang awam tetap yang wajib itu sebagai wajib, yang sunat itu sebagai sunat, yang makruh yang ada dan sebagainya. Tetap berdiri dengan prinsip itu. Tak pelik lah mungkin mereka kan kita belajar sudah kan 3 tahap manusia. Khas, khawas, khawasul khawas. Adapun orang yang khawasul khawas, dia memanglah yang sunat itu menjadi tali temali yang menghubungkan dia dengan Allah. Ini itu satu dunia lain lah. Satu keadaan lain lah. Tapi tetap tidak berubah hukumnya. Ceramah ni. Kalau orang banyak baca kitab, baca. Sebab itu saya tegas dalam soal kitab nak didedahkan kepada orang awam. Saya tegas. Contoh macam hikam nak dibaca kepada orang awam. Salah. Dalam prinsip metodologi pembelajaran, khususnya pembelajaran sistem pondok, dia katakan sistem kitab. Dia ada kitab asas, macam kita guna macam kita sebut lah. Dia ada kitab dasar, lepas kitab dasar, kitab daras, lepas daras baru kajian kitab. Dia kena macam tu. Barulah orang tu dia boleh elok pemikiran dia. Ini dia terjun mengaji kitab hikam. Sebelum tu apa pun dia tak tahu, dasar ke apa kan dia tak tahu. Ini dia jadi rosak. Kan? Jadi maklumat yang diterima itu tidak membantu dia untuk memahami. Mungkin merosakkan dia balik. Kan? Contoh macam Haji kata tadi, dia pun faham yang wajib ni buat sikit lah. Kan? Biasa-biasa yang punah pun kita kena ni. Sebab hadis Nabi pun sebut begitu. Kan? Hadis Nabi sebut secara umum, macam kita baca selalu apa? Ma taqarraba 'abdun illallah illa bin nawafil. Tidak ada yang mendekatkan seorang dengan Allah melainkan dengan nawafil, dengan hal-hal yang sunat. Jadi dia nak mendekatkan diri dengan Allah, dia 20 nak sunat yang wajib lagi. Dia mungkin akan faham begitu. Ya kan? Itu daripada literal teks hadis. Kalau dia faham begitu jangan. Jadi abaikan yang wajib, 20 yang sunat. Tak betul. Maksud Nabi SAW tadi itu, yang wajib ditegakkan sebagai yang wajib, yang sunat itu mengiringi. Kerana hak itu yang menghubungkan kita dengan Allah. Sedangkan yang wajib itu adalah sesuatu yang sabit kita sebagai hamba kepada Allah SWT. Itu doktrin ini sebenarnya dah cukup jelas. Tertakluk kepada orang yang menyampaikan itu sajalah kan.
Kadang-kadang dia bidang bahasa. Pengajian dia semua betul-betul untuk mengaji bahasa Arab, untuk mengaji syair. Macam syair. Kan? Balik main buka kita tasawuf baca. Kes macam ni banyak berlaku. Sebab itulah kita bercakap, boleh cakap dengan kamu orang. Sampai satu tahap, tentukan pengkhususan. Nah, kamu orang akan mengajar bidang ini saja. Jangan kamu campur adukan. Begitu. Faham tak? Itu Ustaz, banyak sangat orang begitu. Pasal untuk menjadi ahli sufi dan mengaku mereka ni ada golongan-golongan ahli sufi, banyak tarikat. Kan? Dia orang nak jadi ahli sufi. Jadi dia orang geng-gengan kawan dia tinggal kan semua kan. Salah. Pada saya kalau nak pakai perkataan sufi, semua kita kena jadi sufi. Everybody of human beings, Muslim, semua kena jadi Hindu sufi. Kalau nak pakai istilah tu, kan? Jadi di sana dah ada klasifikasi pula. Kami sufi, apa pula, kan? Jadi begitu pula dah. Lebih kurang orang kampung lah. Mereka orang masjid, kita orang kedai kopi. Kan? Dalam kampung dia jadi macam tu. Ini bentuk-bentuk yang pada sayanya ada leluak daripada prinsip ilmiah itu sendiri. Kalau kita nak pakai istilah sufi, kita semua kena jadi sufi. Kalau kita nak pakai istilah tasawuf, kita semua kena jadi orang tasawuf. Misalnya begitu. Itu boleh. Kan? Tak ada klasifikasi lain. Cuma dalam konteks kita berfikir tentang, kita kaji tentang pemikiran manusia, ya, ada orang yang understanding Sufism, ada orang yang understanding dia liberal, ada orang yang understanding dia komunis dan sebagainya. Itu dia panggil study tentang pemikiran. Dan tentu berbagai-bagai lah. Yang nama orang alim pun berbagai-bagai pemikiran. Kan? Ada yang pro vaksin, ada yang macam tu, ada yang macam ni. Kan? Sesuatu yang oleh terasa kamu orang pun kena lihat bahawa satu masa hal ini perlu dilihat secara terbuka. Faham tak? Nanti kamu orang cakap begini, ustaz lain pula cakap begini, ustazah lain pula cakap begini. Kau mau berpegang dengan prinsip yang mana tadi? Salahkah aku? Mereka betulkah? Ketika itu kau perlu berpegang dengan prinsip apa yang kau pelajari. Faham tak? Selamat. Jangan kita berpegang dengan sesuatu yang kita tidak pelajari. Goyang saja. Kau akan ikut majoriti. Kalau 5 orang ustaz bilang ini, kau bilang begini, pelan-pelan kau akan ikut 5 orang ustaz itu. Kalau ustaz itu Wahabi, pelan-pelan kau jadi Wahabi. Faham tak? Ini yang terjadi. Walid bukan begitu. Walid orang yang berpegang dengan prinsip apa yang Walid faham, apa yang Walid belajar. Kau datang macam-macam hujah, kau datanglah apa-apa. Walid tetap dengan prinsip Walid. Itu cara. Jelaskan? Ada satu hujah lagi yang berlegar di tengah masyarakat pada tahun 2000. Kalau tidak silap 2014 ke 2015. Niqab, pakai niqab ini bukan daripada ajaran Islam. Kan? 2014 kalau tidak silap. Muncul bahawa orang itu bagi komentar, orang ini bagi komentar. Termasuk sister in Islam pun bagi komentar juga. Jadi macam-macam. Faham tak awak cerita? Kalau kamu orang berada di situasi itu, kamu orang mungkin menanggalkan. Faham tak? Kalau kamu orang tidak tahu prinsip ilmu terkait dengan apa yang namanya menutup aurat dan sebagainya. Faham tak? Ramai. Tapi tiba-tiba dia jadi dengan sendirinya. Orang-orang mula menggunakan niqab dan sebagainya, jadi dengan sendirinya. Limpah rahmat Allah SWT. Lebih teruk lagi orang pakai niqab sekarang dah COVID. Orang pakai niqab. Lelaki pun pakai niqab juga. Jelas tak? Nanti kamu orang semua, baik lelaki akan berada di keadaan-keadaan yang akan menggugat prinsip ilmu kamu orang sendiri. Dia akan jadi begitu. Ketika itu kalau kau teguh, kau
Kau berpegang teguh dengan prinsip ilmu, kau selamat. Kalau kau tidak berpegang teguh, nak hanyut saja kau. Banyak sudah yang terjadi. Faham kan? Baru-baru ini terjadi seorang orang Sabah juga tu. Apa namanya? Ada yang dia kata dulu dia tak fikir qasidah lah apalah kan. Sekarang ni dia bau sedap, dia sesat. Pakai cepiau saja. Cepiau semua buang tu dia. Bana-bana namanya tu kan. Bana-bana apa tak tahu nama. Nampak dia terpengaruh, nampak? Berarti dia sendiri tidak ada prinsip ilmu. Nah itu. Jelas. Sebab itu Walid menggunakan pendekatan. Kalau kamu orang perhatikan ya, macam tadi Walid sebut, Walid boleh baca Ihya Ulumuddin Imam Ghazali. Di Malaysia kebanyakannya baca Ihya Ulumuddin, betul kan? Ataupun apa-apa yang terkait dengan Imam Ghazali. Nah, Walid tidak cenderung. Kenapa? Kerana Walid melihat kitab Syekh Abdul Qadir Jalani, kitab apapun sekalipun yang Walid belajar, nah dia mempunyai satu doktrin prinsip ilmu. Faham tak? Nah, dari awal Walid cakap dengan kamu orang, kita aturkan ilmu, sedar diri, Allah terima diri dan sempurna hubungan dengan Allah SWT. Nah, itu doktrin yang dibawa oleh Syekh Abdul Qadir Jalani rahimahullah ta'ala. Cuba kamu orang perhatikan betapa mudahnya kita memahami perjalanan antara kita kepada Allah SWT. Betul kan? Doktrin ini jelas ke kita jalani antara ustaz yang Kita susun. Syekh Abdul Qadir Jalani ini dia sebut dalam bentuk yang terbuka, yang open begitu. Kan? Jadi kita kutip mungkin dia ada di syarahan ini dari kitab ni. Jadi kita kutip apa metod perjalanan dia, metod perjalanan yang dia bincangkan. Jadi kita jadikan dia sebagai dasar untuk kita faham dulu. Jadi macam tu. ustaz kan susun kan? Kita susun saja ya. Yes. Saya ingat ada satu dia. Oh, kalau ada kitab teks tu dah, kita tak perlu cerita. Tak apalah maknanya. Kan? Yang bagus. Cara tu. Untuk kami bagus lah. Yes. Kesian orang lain. Dan maklumat yang kita sebutkan tadi, kita susun ilmu, sedar semua tu. Kalau kita pergi bincang dengan orang lain pun, orang lain akan tanya, "Abang ambil di mana?" Betul kan? Jadi kalau tanya balik kepada Walid pun, Walid ambil di mana? Nah, takkan Walid mau mereka-reka, Walid pun mau reka, Walid pun tidak tahu. Nah, jawapannya daripada apa yang diajar oleh Syekhuna Syekh Abdul Qadir Jalani rahimahullah ta'ala. Tergabung itu. Abul Haris Muhasibi, tabi'in. Kita kutip, kita tengok. Nah, semacam saja. Ayatnya saja yang berbeza. Begitu. Lain sama saja. Dan lebih mudah. Pada Walid, karya-karya Syekh Abdul Qadir Jalani ini lebih mudah difahami dan sifatnya adalah semasa. Boleh dibincangkan dalam keadaan semasa, boleh. Berbanding karya Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Bukan kelemahannya, bukan. Dan kita tidak melihat sisi kelemahan. Tetapi karya Imam Ghazali dia lebih kepada mantik. Faham tak? Dia lebih kepada istilah-istilah yang bersifat mantik. Ini payah juga tu. Nah, kita nak ambil yang payah buat apa? Makin nak duduk dengan kita sekejap saja. Jadi kalau kita menggunakan istilah yang payah-payah, dia duduk fikir istilah saja dia pening sakit kepala. Ingat, belum dapat ilmu lagi. Betul kan? Anjung serupa juga, dia fikir istilah saja, tension, stres. Faham tak? Nah, Atul pun serupa, fikir dari istilah saja, pening, jadi gemuk. Orang perempuan, Prinsip ni kita boleh defend. Macam mana? Prinsip yang ustaz atur ni boleh kita defend tak? Boleh. Ada metod dia. Ada metodnya. Metod itu boleh diguna pakai. Metod Ghazali pun boleh, metod Ibn Atta'illah boleh, metod Bushairi boleh, metod Junaid Baghdadi boleh. Sebab itu kalau mereka ni rajin nak buat PhD ke depan, tulis. Sebab saya mencari. Yes. Bagus. Simple tak? Kalau nak tengok tu simple ya kan? Understandingnya sangat simple. Pertama, kita tak dapat lari daripada ilmu. Tak dapat. Nombor satu. Untuk apa ilmu ni? Untuk apa? Mungkinlah kalau kita baca kitab ni, ilmu ni untuk kita begini. Nah, kita ambil satu conclusion yang mudah. Nak bagi kita sedar diri kita siapa, Tuhan siapa aja.
Nah, kita ada gap antara kita sebagai hamba Allah SWT sebagai Tuhan. Nah, istilah kita adalah sedar diri. Nah, kita baca sepanjang kitab ni, kita berjumpa dengan banyak kali istilah sedar diri. Ilmu dah tentu dah kita berjumpa banyak. Sedar diri kita berjumpa. Nah, kan? Allah terima. Cara tak langsung kita berjumpa istilah-istilah tu. Nah, kan? Dan apabila kita sedar diri, di situlah permulaan kita menjadi hamba yang diterima oleh Allah SWT. Cukup simple understanding. Mudah faham. Dan barulah di sana dia akan berlaku. Apabila kita ada sedar diri, kemudian Allah menerima diri kita, di situ barulah ada motivasi untuk sempurna hubungan dengan Allah SWT. Istilah sempurna hubungan dengan Allah SWT ni, kebanyakan ulama menggunakan istilah menyempurnakan ubudiyah. Saya katakan kebanyakan, termasuk Imam Ghazali dalam Ihya Ulumuddin. Kan? Dalam Ihya Ulumuddin ada satu yang kitab Mu'izatul Mu'minin. Imam Ghazali juga tu, kan? Mu'izatul Mu'minin dalam kitab tu, dia menggunakan istilah menyempurnakan ubudiyah. Dalam keadaan-keadaan mungkin dia pun tak menghuraikan ubudiyah tu apa di situ. Tapi orang Arab ni bila sebut ubudiyah dia faham lah, kan? Bila sebut kata ubudiyah dia faham. Tapi bagi kita Melayu yang membaca terjemahan, kalau tak hurai ubudiyah tu apa, dia bukan nak faham. Jadi di situlah dia jadi double meaning seolahnya begitu, kan? Satu, menyempurnakan ubudiyah kerana kita kutip kebanyakan ulama menggunakan istilah itu. Nombor dua, kita gunakan sempurna hubungan dengan Allah SWT. Itu adalah makna yang kita proses daripada menyempurnakan ubudiyah itu. Jadi dengan sendirinya mudah faham. Jadi kalau Abang Haji tanya, boleh tak nak depend on it? Yes. Kalau saya lengkap dengan dalilnya, dengan apanya, kita lengkap di situ. Ya kan? Dan anak kita ni pun nantinya dia pun akan lengkap dengan dalil-dalil semua. Tapi tak perlu lagi. Saya cuma memberi maklumat dasar, dan dia akan diperincikan dalam daras. Dalam daras ini dia akan letak dalil lah. Benar ni apa dalilnya? Benar ni apa dalilnya? Benar ni apa dalilnya? Kalau kita dapat buat benda kita Betul? ada Inilah orang-orang yang akan buat ni. Firdaus, Daniel, lepas-lepas menulis apa? Maksud Pak Haji menulis apa yang Walid cakap ni, yang Walid susun atur yang namanya Asasul Usul itu. Boleh kamu orang buat satu buku buat PhD Pak. Senang cakap gitu. Tapi itulah Fas pun mau menikah sudah. Lina pun mau menikah sudah. Mimi pun mau menikah sudah. Jadi siapa yang akan buat semua? Okey. Nah, kita berbincang mengenai isu sesuatu yang sangat bagus buat perbincangan sebenarnya. Membuka minda kita. Jadi perspektif kitab kita tadi kita sebut sampai mana saja? Sampai di mana kamu berada. Jadi apa yang akan menunjukkan dia bilang apa yang memerintahkan kamu duduk di mana kamu berada? Apa yang akan menunjuk? Ilmu dan ilham. Ilmu yang pertama ilmu, yang kedua ilham. Sekarang kita gabung cerita tentang ilham, pelajaran tentang ilham yang kita belajar daripada kitab ini. Nah, kita gabungkan dengan ilmu. Nah, bagaimana ilham gabung dengan ilmu akan menjadikan kita manusia yang baik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jelas kan? Nah, nanti kita akan bercakap di sana. Ilmu gabung dengan ilham, ilham gabung dengan ilmu, ilmu gabung dengan nafsu. Jadi bagaimana? Jadi kan? Nah, kita akan bercakap tentang itu. Nah, ada ilmu gabung dengan nafsu saja, bukan ilham, nafsu saja. Nah, bagaimana jadi? Nah, ilmu gabung dengan ilham yang baik, bagaimana jadinya? Ilmu tanpa gabung tanpa gabung dengan ilham yang baik, apa jadinya? Nah, semua itu kita akan bercakap melalui syarahan yang ke-30. InsyaAllah dengan izin Allah SWT. Okey? Kita berhenti di situ. Wallahu a'lam bishawab.
bakal murang. Dengar ya, bersedia bakal murang untuk memulakan sesi pengajian yang sistemnya sedikit berbeza dengan sesi yang kamu orang telah lalui. Nah, sekarang Walid baca-baca masih lagi Walid ambil huraian-huraian. Walid bilang sudah kamu orang. Bermula daripada bulan 7, kamu orang yang akan baca, Walid mendengar saja. Kau faham apa? Kau faham apa? Kau tidak faham. Gitu. Faham tak? Nah, mungkin Walid baca saja terus. Nah, kau tidak faham, kau angkat tangan saja. Nah, Walid tidak akan menghuraikan secara panjang lebar lagi. Kamu orang cantum sendiri saja maklumat. Ini berkaitan dengan pelajaran Quran. Ini berkaitan dengan pelajaran Quran. Nah, ini penjelasannya apa? Paham tak? Nah, bersedia. Sebab itu Walid sangat-sangat mementingkan. Walid mula qala musannifu rahimahullah ta'ala, kamu orang ada. Faham tak? Nah, jangan Walid qala musannifu setengah sudah. Di mana-mana sudah, kamu orang belum ada di sini. Salah Walid. Dari segi disiplinnya salah. Dasarnya adalah kau mendengar setiap perkataan yang keluar daripada mulut Walid ketika menyebut kitab dan nama kitab. Faham tak? Nah, itu dasarnya. Walaupun kau buta saja kau, jangan tak, tapi kau dengar. Dasar itu penting. Faham tak? Kau tidur saja, tapi kau dengar Pak. Okey. Itu yang penting. Jadi kalau kau tidur, mana ada kau dengar lagi? Kan? Okey, ada pertanyaan lain kah? Pukul 10 sudah. Ya, okey lah. Setiap Kau manusia macam Perdana Menteri kau. Kau macam Dr. Mahathir saja. Mau tanya apa? Setiap manusia punya hakikat yang sama. Setiap manusia mempunyai Anda tanya pasal kepahaman saya lah. Setiap manusia punya hakikat yang sama tetapi punya hikmah yang berbeza. Boleh tak? Setiap manusia mempunyai hakikat yang sama, Dan tetapi mempunyai hikmah yang berbeza. mempunyai hikmah yang berbeza. Setiap manusia mempunyai hakikat yang sama tetapi mempunyai hikmah yang berbeza. Gimana kita mau faham tu? Kalau Jadi hakikat yang sama itu apa? hakikat yang sama menuju kepada Allah. Salah. Salah. Kalau setiap manusia mempunyai hakikat yang sama, yaitu menuju kepada Allah, nah kau salah sudah. Kerana ramai lagi yang tidak menuju kepada Allah. Kalau hakikatnya sama, menuju kepada Allah, tidak timbul kafirin, tidak timbul musyrikin, tidak timbul munafiqin. Nah, timbulnya golongan-golongan ini kerana apa? Kerana mereka tidak menuju kepada Allah SWT. Nah, di situ setiap manusia hakikatnya sama itu memberi maksud apa? Kalau itu maksudmu, dah salah sudah. Kan? Mendingan kau mengatakan setiap manusia tabiatnya sama saja. Tabiat manusia sama saja kan? Kalau kita mau makan, kita yang beriman mau makan, yang kafir pun mau makan juga, Pak. Sama saja. Kan? Sebab itu isu hakikat, isu hikmah tidak dibincangkan dalam konteks fizikal. Ya kan? Mungkin dibincangkan dalam konteks spiritual, konteks kerohanian. Itu pun spirit, Pak, memisahkan. Ada perbezaan-perbezaannya. Ya kan? Jadi kalau kau mengatakan sama, nah itu punya lain sudah. Jelaskan makin tu? Okey. Nah, ada pertanyaan lain? Letih sudah, lapar sudah kan? Di malam kita makan nasi, udang galah besar-besar lengan. Betul kan? Jadi jadi makan apa kita malam ini? Yang pedas. Itu yang tadi yang goreng-goreng itu benda apa? Yang tadi goreng-goreng dalam tu? Potato. Habis sudah? Tak menjadi? Okey, kita berhenti. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح لنا فتح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اهدنا صراطك المستقيم صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين.